Apo! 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 Ma'am Juna! Ma'am, rumorkat na! Shopee delivery, ma'am! Ma'am, nang pagamalam! Apay, Ay. dahil mamatin, sir. Ma'am, umay ko lang i-deliver. Dagiti parcel mo, ma'am. Dagiti order mo, manen. Online, madam! Ma'am, i-receive mo dati parcel mo. Tanay, katnayak mo nga, kalkalinduusan nga, nangipalpalakad ka dagito nga baka. Ay na, apaw. Kalpasan kayo nga nag-order itinwang, idi na palabas. Tata, baka mart in-order yu ti online. Hanya di ko nakanya, ma'am. Hanya tila orderan ti online. Ay na, itata baka mart in-order mo. Ay na, apaw. Baka. Sir, awan tinorder ko nga baka. Ay na, madam. Anya nga awan. Bakaan nga siyak day, sir. Talaga, awan in-order ko nga baka, Ay na, sir. ako ma'am. O, kitaam na eh. Dito yung system eh. Jonah Ducos. Sige yung adya niya, ma'am. Unsa Purok sa isbalagbag. Unsa Ay. oy. Duwa nga pirasong nga baka. So dito yan. Iso nga si kaadya, ma'am. Awanti sa bali nga agorderin. Ti baka. Ay na, apaw. In-order ko nga baka, i-cancel mo data, sir. Ang pahin nga ti planong, ma'am. Agaramid ka ti pasto dito yung balayaw. Uy no, agaramid ka ti sol. Ay na, apaw. Pwede lang mo order yan. Ala, sir, ang nga siyak nag-order dito, i-cancel mo, sir. Awan in-order ko nga baka. Ay na, sika nga tal talaga ma'am, ti makin order dito, nakalawlawag, DJ ayan iti system mi ma'am. Awan talaga in-order ko, sir. I-cancel mo latan, sir. Ay na nga mabalin, hanak nga tumang tanggap ti cancel ma'am. Nakalawlawag dito, yung si kayo ti nag-order, kinduwa nga baka ti order yaw. Ay, awan nga talaga, sir. Duuray kitang di cellphone ko. Ay na, apo, bayadam kiti dito yan. Ay na, apo. Tatmayak pa yung nagpagpakarigat nga agugugkor ka dagito yung nga baka nga order mo no nya gamin tinanakan yung nga order ti baka ti online nine. Ay na, nakaregregat iti agi palakad ti baka. Ay na, tano may deliver lang kanya. Nyata, isublik manan. Ay, nga mabalin. 100,000 ma'am, 100,000. Awan talaga in-order ko nga baka, sir. I-cancel mo. Kino-corn beef di order ko. Ay na, apo, ma'am. Baka di man binasan, dagita description, dagita in-order yan. Ay na, apo, baka nakabasa ka lang tibip, iso din check out, ma'am. Iso. Ay na, apo, ma'am. Datatikon ko nakada kayaw. Ay na, nakasursuro kayo lang ag cellphone. Tila pinpindutin yon, tila orderan yon ti online nine. Ay na, apo, hanggang mabalin ti cancel. I-receive mo dati parcel mo. Ala, sir. Awan pagbayad ko. Ay na, apo, madam. Iyo tangam, ma'am. Iyo tangam. Ay na, apo, hanggang mabalin ti cancel. Anak ko mo awat ti cancel, ma'am. Kinawan ti kwart, ma'am. Kinawan ti pagutangam. Agya ko kan ti ormot mon, madam. Nya. Ay na, apo. Tilan to mo order yo ti online. Na, receive, ma'am. Oh. Ay na, apo. Isarag ko dito baliyon. Ay na, ay, hanggang mo ba yun, di cancel. Ilistalat na nga utang mo, nakaon, nagsubli akto no bigat. Ay na po, kitain ma'am baka to no bigat, adaman ti order ma'am. Baka di sumarunong i-deliver ko to, ilipante, winoday na suray. Ay na po, maulawak, Mildred.